Ka zamolina e phralen, e phenjen, kola so trebela te keren zavet, te bešen akate anglal. Avdive tano lengoro dive, i ola trebela te oven akate anglal. Manga pošukar te dikhav tumen. Isi tumen akate, akate, kote mangea tumen? Te mangea šaj te sikne. Sa mangea. Akana ka zamolina i crkva te količinel ko kolena, em te molina amen e Devlese. Dela bare kaj inan upre ko nebo. Fala, čest i slava nek ovel tuke, mo Dad, kaj ko akava posebno dive blagoslovingjan akaja khangeri. Devla, zablagodarna injam tuke so avdive tire čhave ka keren zavet tuja. I kola lengere anava ka oven pišime upre ki knjiga na životo. Devla, molinaja tut ponizno te muke to Duh Sveto. Te blagoslovine amen sarinen, Devla. Te osetina jednostavno tiro mir, tiro prisustvo maškar amen. Blagoslovin amen, Devla, sarinen. Ov amenca te šaj te slavina tut, jer injan baro Devel. Zaslužinea. Jer niko ne bi kerela odova so kergjan tu amenge ko krsto ki Golgota. Molinaja tut te vodine amen, vodin amen, Devla, so mir te šaj te slavina tut, a tu proslavi tut pri tire čhave. Molinaja tut, ov amenca i vodin amen. Tuke nek ovel slava večno. Sa akava so molingjem ki Isuskoro anav. Amen. Me mangava te pozdravinav tumen pana jekh puti. Mange akava tano nešto radost. But baro radost. Sar so dikhava tumen sarinen akate, potočno akala duše kola so jednostavno mučinge pe odo zom vreme, sar so džanaja. Sekoj le ine le po jekh iskustvo, iskušenie, i sarine tumen pobedingen. Akava značinela deka akala phrala so ka keren zavet, ola pobedinge e neprijatele. Slava e Devlese. Me ka zamolinav početno te uštel i crkva, em ka slavina e Devle so broj 84. 84, Elijan. Akana ka ovel amen možnost te šuna jekh gili taro phralo Paša. Dikha but narodo, Devla, ola sar phirena, čorem nasvale, e Isuse, roden, mange vakerena, kaj me te arakhav le, samo o Del šaj mo rojbe te čhinavel. Me vakergjum: Dikhen upre, o Isusi visinela, ah, Devla, o rata taro vasta perena, o asva taro jakha o Isusko sel, but rovel, ah, tut vikinel. Me vakergjum: Dikhen upre, o Isusi visinela, ah, Devla, o rata taro vasta perena, o asva taro jakha o Isusko sel, but rovel, ah, tut vikinel. Vakerav e Romenge: Aven paš ko Devel, o Devel baro, but mangel e Romen. Bešen ko čhijende, vazden vasta upre, o Devel baro, but mangel e Romen. Me vakergjum: Dikhen upre, o Isusi visinela, ah, Devla, o rata taro vasta perena, o asva taro jakha o Isus rovel, but rovel, ah, tut vikinel. Me vakergjum: Dikhen upre, o Isusi visinela, ah, Devla, o rata taro vasta perena, o asva taro jakha o Isus rovel, but rovel, ah, tut vikinel. Me vakergjum. Amin. O Devel neka blagoslovini amen pale. Ama akana isi amen panda jekh phrala kova so ka gilarel amen. Phrala Bajram. Izvoli. Devla, tut molinav, tu amen ki phuv te pazine. Na mangaja, Devla, na mangaja amen tutar te naša. Devla, tut molinav, tu amen ki phuv te pazine. Na mangaja, Devla, na mangaja amen tutar te naša. Devla, tut molinav, tu amen ki phuv te pazine. Kana ka ave, Devla, miri angali pherdi te ove. Pharo si mange, Devla, but, kaj mi daj em o dad nane andre. A me dikhav javer čhaven, pe dajencar, pe dadencar si andre. Pharo si mange, Devla, but, kaj mi daj em o dad nane andre. A me dikhav javer čhaven, pe dajencar, pe dadencar si andre. Devla, tut molinav, me daja em me dade tut te ane. Kana ka ave, Devla, miri angali pherdi te ove. Miri angali pherdi te ove. Amin. Amin. O Devel neka blagoslovinel amare phrale e Bajrame, kava talenti so dingja le. Me dikhava akana kate isi amen neve manuša, manga te pozdravinav len pana jekh puti, šukar alen, i o Devel neka blagoslovinel tumen. Pozdravinaja sarinen, ke dikhaja kate phral o Enis, panda koj isi akate, o phral o Siniša, taro Dalibor, tari Šutka isi amen prijatelija, taro Kjoln, isi amen, sar so phengjam, tari Italija, amaro phral o Bajrami ekstra alo tari Italija, bašo akava krštenje. Akate isi amen o phral Ajdini, ede jate, isto negde 150 kilometre, ede tari paše. O Devel neka blagoslovinel le. Isi amen akate phen i Zuhra, isto, o Devel neka blagoslovinel la. Isi amen akate isto amaro phral, taro Oberhausen, pozdravinava le. Okotar amaro phral o, nane amenge nevo, e manga le, posebno, amenge o phral o Marijane akate mi maja, šukar alen. Pozdravinaja isto jate amare phrale Dimire, palal amare prijatelen o Sebo, e nesoro phral. Isto jate i Margita lakiri daja akate sarine. Mange milo, drago te dikhav sarinen akate. Sledno ka zamolinav amare pastore te avel, o Dragiša, anglal. Okej, me bešav anglal, znači te dikhav kobor manuša isi palal, ali milo mange te šaj te dikhav tumen. Ali prvo mange milo te šaj te dikhav katka nesave manuša so bešen angla amende, i Rahela, Emanuela, i Danica, Margita, Naser, Enis, Emran, Elmedin. Mora te vakerav da falil mange neko katka kova ulo planirime, ali nažalost nane ate. Ali ka ovel, ka del o Devel ka ovel. But mange milo i drago te šaj te dikhav tumen, te šaj te ova zaedno, te slavina amare Devle, i te šaj te prisustvujina ko jekh baro događaj, baro krštenje. Mangav prvo te pozdravinav savore so si po prvo than, prvo puti katka amenca, a onda mangav posebno te pozdravinav amare phrale so si amenca taro početak. Amen pre trin, štar subote, ulo amen jekh posebno događaj, duj berš tari amari khangeri, sar jekh jubileju, ali amen počinđam pre jekh berš otprilike te kera hari poviše za ko Devel buci. I taro početak ulo jekh phral amenca, ov avel tari Nemačko khangeri, ov ulo pastori ko početak amende ko Wuppertal. I tumen džanen sar vakerel pe ki Srbija, verovatno i ki Makedonija, i romani duša. Znači, kana ov giljabel, romane gilja bolje mandar giljabel. Kadava na najteško, ali bolje mandar giljabel o manuš. Taro početak ulo amenca, taro početak denđa amen savetija, sar te keras, so te keras, molil pes amenca ko svako trenutak, i dalje si amenca, bez obzira so isi le i dalje but buti te kerel ki Nemačko, ki germansko khangerja katka, i me pozdraviv les akana i šaj te avel, o phralo Sultani, naravno, Übersetzung, i jednostavno, ako šaj nesave lafija te podelil amenca i te pozdravil amen, ka ovel amenge milo i drago. Test, test, okej. Funktioniert. Liebe Schwestern und Brüder. Dragi braća i sestre, draga phralja em phenja. Liebe Freunde und Gäste. Draga prijateli em gostija. Ich freue mich, dass ich heute an diesem Sabbat bei euch sein kann. Radujnava man so šaj ki akava prekrasno subotno dive te ovav tumenca. Es gibt zwei Sprachen, die sind auf der ganzen Welt verständlich. Postojnela duj čhibja soj tane razumno ko celo sveto. Das eine ist die Körpersprache. Jekh tani i nonverbalno, kote preko telo kerea. Wenn ihr mich anlächelt, Koga tumen manceja sana, dann kann ich zurücklächeln und wir verstehen uns. Em me šaj isto nazad te asav em hakerea amen. Die zweite Sprache ist die Sprache der Musik. E dujto čhib tani i čhib e muzikakiri. Auch wenn ich die Worte leider nicht verstanden habe, Iako lafija na haljovava, so transportiert doch die Musik eine Stimmung und eine Haltung. I muzika transportirinela jekh šukar atmosfera. Und so verstehen wir uns auch ohne Worte. Agjaar te haljovaja amen i bizo lafija. Ich freue mich, dass Dragiša mich zu diesem Geburtstag eingeladen hat. Ov vakeri, radujnava man o Dragiša so kaningja ma ki akava rogendan. Denn es ist knapp zwei Jahre her, Skoro duj berš sar nakhlja, dass Emanuele und Alabina in Wuppertal zum Gemeinderat gekommen sind. Sar o Emanuelo te Alabina adari ki crkveno odbor ale. Und sie sagten: „Wir haben eine Idee.“ Em vakerge, isi amen jekh ideja. Nein, das ist mehr. Es ist ein Traum. Na, adava i nešto poviše, adava i jekh suno. Wir wünschen uns, dass wir Gottesdienste in unserer Sprache feiern können. Poželinaja amenge bogosluženie ko amari čhib te slavina. Und jetzt sind wir hier. Em akana sijam akate. Und ich blicke in viele bekannte Gesichter. Em dikhava ko but poznata lice. Und noch mehr freue ich mich darüber, in viele unbekannte Gesichter zu blicken. Ali poviše radujnava ma te dikhav nepoznata lice. Denn das zeigt mir, dass Gemeinde wächst und sich verändert. Adava sikavela mange deka i khangiri romani bajrela em meninela pe. Und ich freue mich auch, dass Pastor Dechran da ist. A posebno radujnava ma soj tano phral o Dechran akate. Er war ein Wegbereiter und Wegbegleiter von Anfang an. Ov sine amaro prateniko taro početka. Und ganz besonders freue ich mich über 10 Täuflinge. A najposebno radujnava ma pašo enja vernikja kola mangen te den zavet avdive. Das hat für mich schon so ein bisschen was von Pfingsten. Das hat ein bisschen für mich wie Pfingsten. Adava i sar jekh vrsta prazniko kova amende na postojnela. Dass Menschen zur Gemeinde kommen. O manuša so ki crkva avena. Dass Menschen sagen: „Ich möchte mein Leben Jesus übergeben.“ O manuša kote vakera: Mangava mo dživdipe Isuseske te predejnav. Ich möchte tatsächlich von neuem geboren werden. Mangava odnovo te ovav bijando. Und das ist das, was ich vorhin meinte, dass wir heute Geburtstag feiern. I adale lafe mangava te vakerav deka avdive rogendan slavinaja. Jesus sagt zu Nikodemus, einem bekannten Mann in Jerusalem: O Isus vakera so Nikodem, jekh poznato manuš ko Jerusalim: „Du musst aus Wasser und Geist neu geboren werden.“ Vakeri leske: Tu mora panjestar em taro duh te ove novo bijando. Und in diesem Dialog mit Nikodemus finden wir einen der wohl bekanntesten Verse aus der ganzen Bibel. I ko adava dijalogi arakhaja jekh taro najpoznatija stihija ki Biblija. Johannes 3, Vers 16. Ko Jovan, 3-ta glava, 16-to stih. So sehr hat Gott die Welt geliebt, Adibor o Del o sveto mangla, dass er seinen einzigen Sohn gab, so pire edinstveno jednorodeno čhave dingja. damit alle, die an ihn glauben, Odoleja sarine okoleste so verujnena, nicht verloren werden, te na oven našavde, sondern ewiges Leben haben. nego večno životo te dobinen. Diese Einladung, von neuem geboren zu werden, die besteht immer noch. Adaja pokana, odnovo te ove bijando, postojnela još. Und so eine Taufe ist ein hervorragendes Ereignis für diejenigen, die schon lange Jahre getauft sind, sich daran zurückzuerinnern: Wie war das bei meiner Taufe? Okolenge soj tane odamna pa krstime, akava i lenge jekh slučaj te setinen pe sar sine ke lengoro krštevanje. Und blickt nachher in die Gesichter derjenigen und auch jetzt schon, die diesen Entschluss gefasst haben, sich taufen lassen zu wollen. Dikhava poglede taro ola so odlučinge pe te krstinen pe. Diese Körpersprache, diese Freude, Adava sikajbe preko telo, nonverbalno komunikacija, findet ihr bei Christen auf der ganzen Welt. arakhena ko hristijanja ko celo sveto. Und ihr werdet Teil einer großen Familie, einer großen Gemeinde. I odole ovena tumen delo taro celo bari, celosno familija. Und ich wünsche euch ganz besonders, den Täuflingen, I tumenge posebno so mangena te krstinen tumen, poželinava tumenge, aber auch dieser Gemeinde, isto akale khangirake, dass sie weiter wächst im Glauben, i ponadari ki vera te bajroven. dass die Begeisterung von euren Gesichtern ablesbar wird. Und egal, ob man die Sprache spricht oder nicht, ihr transportiert eine Botschaft. I adava radost so dikhela pe ki amaro lice, odole te transportirina jekh vrsta poruka averenge. Ein bekannter Theologe hat einmal gesagt: Jekh poznato teologi vakergja: „Predige ohne Unterlass.“ Predige ohne Pause oder Ja, ohne. Znači, propovedin bez te prekinine. Und wenn es sein muss, I ako i potrebno, benutze auch Worte dazu. koristin em lafija odote. Unsere Gesichter, unsere Haltung, unsere Taten sollen lauter sprechen als das, was wir mit unseren Lippen verkündigen. Preku amare delija ke lafija so vakergja, trebela poviše te sikava amen nego o lafija so iklena taro amaro muj. Gott segne euch alle. O Del sarinen te blagoslovinel. Amen. Amin. Danke, Bruder Carsten. Kadva so akana isi amen katka, me na džanav dali isi negde ko Mettmann, sigurno nane amen, nešto so amen isi amen katka. Ko Düsseldorf, mislinava isto da nane amen. Ko celo NRW, but Roma ko jekh than te giljaben, te slavinen e Devle, na mislinav da isi amen nešto ki dža, i slava amare Devleske so šaj te ovas ko jekh than i te slavi amare Devle. Akana ka predstavina tumenge jekhe phrale, tumen na džanen le, ali sar jekh phral kana džav leste ko gosti, kana nešto treba te hav, ov vakerel mange probin, nikad na probinđan. Akana ka vakerav, akana ka šunas jekhe phrale kova mangela amen i amen les isto but, kadva si amaro phral prvo, a ko prvo than magistar tari teologija, taro Skoplje, o Dehran Hajdar, kova mangela amen but, kova sikavela amen sar te džas, so te keras, te šaj te stignina i khangeri kaj uli i Šutka, but pendžardi ki celo Evropa, amen nadina amen da nekada, na džana kada, ali ka šaj te stignina kadava nivo so oni isi len, ali slava e Devleske da ov izdvojinel vreme, da si uvek amenca i ko kontakt i da avela, i leski romni si trenutno katka i la pozdravina but. Oj si zadužimi za ko čhavore i hvala lake so upotrebil kadava vreme još nesave stvarja te sikavel amen. I phrala Dehran, izvolte te podeline Devlesko lafi zaedno amenca te šaj i o manuša so ka krstin pe, a i amen nešto nevo te sikljova. E Devleskoro blagoslov. Mo srce tano pherdo, koga dikhava akaja slika angla mande. A tek akava glaso taro akava pani so šunava le kate sar muzika so thavdela, panda poviše jednostavno kerela mo srce te ovel radosno. Slava nek ovel amare dživde Devleske. Te nadopolninav so vakerdo phral o Dragiša. Avdive o epicentar maškar ko Roma ki Germanija rakhlagjola ko Mettmann. A kate avdive o Devel mangela na poseben način te proslavinel pe. I ka proslavinel pe. Blagodarinava sarinenge so odvojinen vreme te oven avdive amencar akate, dostojno te slavina amare dživde Devle. Blagodarinava me kolegaske o Karsten, so tari početka isto ka sine akate, so denda bari podrška. Pozdrav dži ko rakovodstvo tari oblast, tari Unija Germansko, so ovozmožinela uslovija te šaj ko jekh prirodno način te barol amari crkva akate jednostavno ko Mettmann. Pozdrav taro amari, te vakerava, administracija tari Makedonija i tari Unija, taro Beograd, ola džanena deka avdive ka ovav akate i vakerde but, ali but te pozdravinen amaren phralen, phenjen, prijatelen, so živinena, znači, ko akala gradovija so tane paše ko akava than. I ideja isi, i plani. Koga ka oficijalno ka ovel i crkva, te aven i amare predstavniki tari amari misija i taro oblast panda, te šaj zaedno te radujna amen oficijalno koga amari crkva kate, jednostavno, i romani ko Mettmann, ka ozvaničinel pe i ka ovel del taro sa ova avera crkva, jednostavno, kova so bajrona akale thaneste. Slava, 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 slava amare dživde Devleske. I me mangava jekh kratko molitva te upatinav, pred te iznesinav o lafi e Devleskoro. Akal bešindo ka upatina molitva. Devla barea, ponekogaš o pogled, o lice, o asva, o aseba, vakerela but poviše nego lafija. Amen adava osetinaja le avdive akale thaneste, a i najbaro blagodarnost dži tute, so tu ovozmožinea amenge prilika, avdive dostojno te slavina to anav. Blagodarinava tuke bašo topla angalina pregratke so ine amen akale thaneste i so isi amen. Blagodarinava tuke bašo šužo raspoloženie preko gilja. Blagodarinava tuke bašo akala duše so akate so spremnena pe zave te keren tuja. Blagodarinava tuke bašo sa. No molinava tut, akana te phrave amaro vilo, amen da phravaja, te progovorinel amenge to šukar duho. Promenin amen. Ker amen te ova manuša sprema ti sveto volja, ko anav Isuseske. Amin. Šaj te uključini prezentacija? Sredbi so Boga koj što ne promenуваат. Akaja tema mangava te počinav la so jekh pučibe. But važno, ključno, najvažno. Bizo adava pučibe, kova so ka rezultirinel nešto sledno, našti doživinaja duhoven rast ko amaro duhovno životo, adaleske o sledno slajdi ka pokažinel amenge o pučibe, soj tano važno ki akaja tema. Dali, mo phral, mi phen, doživindan, doživinea ili ka doživine e Devleskoro prisutnost? Akava i tano ključno, najvažno prašanje ko životo, ko duhovno. Te doživina e Devleskoro prisutnost, te osetinav o Devel te ovel akate jer pazinen. Šaj te ova amen najšuži crkva, ko bilo kova gradi, ki bilo koja phuv. Šaj te ova najšukar uravde. Šaj te ola amen sa najšukar. Ama ako o Devel nane prisutno ate, so vredinela? O Devleskoro prisutnost meninela o bukja. O Devel anela promena. Da, mangea li, me džanava, sar hor šaj te vakera. Da, mangava. I dži kote razmislinea ki akaja tema, pendžaraja amen but šukar. Setinen tumen ki tumari prvo sredba e Devlea. Setinen tumen koga osetinden o prisutnost e Devleskoro ko tumaro vilo. Koga doživinen e Devle. Setinen tumen. A nekoj avdive ka doživinen adava. A nekoj megjuvreme. No za adava te desinel pe, no za adava te desinel pe, but i važno i tano sledno slajdi so dela amen odgovor. Akava i prašanje, isi amen odgovor. Ako mangea te doživine i prisutnost e Devleskiri, tu moram te sretne tu e Devlea. Tu moram te sretne tu e Devlea. Da, o grevo mangela te razdelinel amen e Devlea. Ali o Devel mangela te sretinel pe amencar. I akava lil. But teme isi ko akava lil. Jekh taro teme taro akava lil. Akava tano lil so vakerela amenge sar o manuša sretnisale e Devlea. I džanea so interesno. Posle adaja sredba, o manuša na ule ista. Nažalost, ko Sveto Pismo sine sredbe inicirime taro Devel e manušencar, ali o manuša phanle po srce e Devleske. I nikogaš više na spomnisale le ko Sveto Pismo. Me na mangava lendar te kerav avdive lafi. Me mangava te kerav lafi avdive okole manušendar, kova so sretnisale e Devlea, kova so doživine mir, radost i životo ko po srce. Hem pripremime sine službake, kova so lengere anava zapišime i tane ko heroja tari vera, ko Evrejte 11. glava. Da, adalendar mangaja te kera lafi, i ko proloženie, ko sledno slajdi, vsušnost, amen ka otkrina sar, na koj način, ko kola thana, so desisalo adale manušencar, a i tema konkretno kozom sredbe ka spomnina len, pišinela ko sledno slajdi. A o sledno slajdi vakerela amenge ofto, ka spomnina ofto transformativna. Soj transformacija? Soj transformacija? Promena. Promena. Pazinen. O beng mangela samo tut te ovel tut informacija taro Devel. Te džane sa taro Devel. Te džane o Stari zavet, te džane o Novi zavet, te džane napamet. No informacija, ako na anda transformacija, promena, nane vredno. Ali mangava ko proloženie te spomninav ofto promene, transformativne sredba ki Biblija, so avdive da amenge vakerena. I ka dikhen, adala sredbe ki Biblija nane rezervirime samo bašo heroja tari vera, bašo gigantija, so vakerdem ko prvo delo. Ka dikhen ko adala sredbe, o Devel sretnela pe obično manušencar, ko obična thana, ko obična okolnostija, ko sekodnevna okolnostija, ama o manuša na ačhona obična, na ačhona sekojdnevna. Nešto desinela pe ko životo lencar. Da, amen ka spomnina najnapred trin asavke sredbe, pa ka šuna jekh gili. Pa ka šuna panda trin asavke sredbe, pa ka šuna panda jekh gili. I ki kraj ka završina panda duje sredbencar. 3 plus 3 plus 2. Na toj način ka iznesina akaja tema so angla amende. I adaleske ajde ko sledno slajdi te dikha i te zapoznajna amen e prvo sredbaja, ednostavno, soj tani so mangava tumencar zaedno te proučina la, no akava nane samo čas po istorija. Nane akava prilika so amen iranaja amen 2, 3, 4 iljade berš nanazad, pandž. Akava i prilika amen preku akala sredbe te sikljova so o Devel amenge mangela te vakerel avdive. I prvo sredba so mangava tumencar te podelinav la, zapišimi tani ki Vtora kniga Mojsejeva, 3. glava. Vtora kniga Mojsejeva, 3. glava. Tumen but šukar pendžarena akale manuše. Koj ine akava manuš? Neli akal, o Mojsije. Ki koja sostojba sine o Mojsije? Ama akava desinela pe sar so vakerela jekh manuš ko okola prašnjava, ki okoja prašina, ki gora Horiv, kote so o Devel otkrindo zakoni pro, hem adava džane so interesno. O Devel javinela pe e Mojsijaske ko leskoro rabotno mesto. Pamtinen akava, but važno. O Devel javinela pe e Mojsijaske ko leskoro rabotno mesto. Sa amen isi amen rabotno mesto, uštaja sabale, džaja ki buti, osven o penzionera, dobro, a mlada nekoš kerde buti, sekako, ednostavno. I amen džaja, isi amen sekodnevno rutina. O Mojsija adava dive sar so kerela ine, lela pe bakren, i gelo ednostavno te kerel pi uobičajeno buti. Adava leske ine uobičajeno dive sar sa o avera dive so ine le ko životo. Ama o Devel ine le plani. O Devel ine le suno, o Devel ine le vizija Mojsijaja. Sar so isi le akale manušencar akate, i akalencar, i tumencar, i tumencar, i amencar, sarinencar. Da, o Devel isi le ednostavno plani. I adava so interesno. No o Devel mangela taro amare sekodnevna bukja te privlečel amaro vnimanie. I adaleske dozvolinda jekh grmi te tabljol, jak te ovel la, ništa te tabljol. Sa amen džanaja, ko nešto tabljola, počinela, i više ne staninela i materija. Asavki uloga isi li jak, ednostavno te tharel i materija. A adaja materija isi la jak, ama so, na tabljola. I adava privlekujno vnimanie, često puti, mo phral, mi phen, o Devel tano ki potraga te privleknel to vnimanie, mro vnimanie. Akava sveto privlečela amaro vnimanie. O bej dikhela na razna načinja te privlečela amaro vnimanie akale svetostar. Te muka amare kokala ko akava sveto akate. Megjutoa amaro Devel privlečela to vnimanie. Možda avdive, možda erati, možda tajsa. O Devel privlečinela. I non stop leskoro ljubov sar magneti ka širinel pe ko tro i ko mro životo. I ov mangela te doprinel amen sar asavko. I akana so interesno buti, primetinen so desinela pe. O Devel, koga javinela pe, celo than tano so? Sveto. I vakerela leske, ikal, vakerela, te kola, te sandale, soske o than sveto, soske mangela te vakerel leske adaleske. Te ovel le svest, koj tano angla leste, manušalen. Prvo buti koga sretnina amen e Devleja, trebela te ovel amen svest koj tano o Devel. Da, o Devel amaro prijateli, ali ov i stvoriteli. Ov i sila. Ov i adaleste. I akana so interesno buti so mangava jekh poraka te izvlečinav akalestar, pre te dža ko sledna bukja. Ko akava primer, a ko sa ofto primerja sa različno i tano. Ko akava primer, o Devel prvenstveno mangla te aktivirinel o setilo za sluh, ednostavno, e Mojsijaskoro. I počinda ednostavno te vikinel le, te šunel ednostavno o Mojsije o glaso e Devleskoro. I vakerda leske ki 3. glava okola poznata lafija. A Господ кога го виде како оди, викна Господ од купината и рече: „Мојсие, Мојсие.“ Phralalen, phenjalen, me inum uverimo deka avdive nekas amendar, mada sarine, o Devel preku amaro setilo za sluh ka progovorinel amenge. Ka vakerel so i leskoro plani ko životo tuke. Ako možebi akala dive ine tu pučibe, o Devel avdive ka del tu odgovor. Ili možda akala dive, ili možda tajsa rano sabale. Da, ali ov spremno te šunel o glaso e Devleskoro. Jer adava glaso ka anel značitelna promene ko to životo. Adaja tani prvo sredba, prvo, te vakerav, dikhiba so manglum tumencar te podelinav le, isi but, no rafalno moram te džav ko avera bukja, soske isi but vredna porake ko sledna sredbe, so ka spomnina len akana poadrik. Adaleske o sledno slajdi, primer broj 2, setinela amen ki jekh aver sredba, ko jekh aver than, ko avera okolnostija. Akaja sredba, Desinela pe, pazin, kote? Ki crkva, ko hrami. Ako i prvo sredba e Mojsijaja o Devel inela ko leskoro rabotno mesto, ki pustinja, ko adava than kote so sekova dvingela pe bakhren. Zamislinen akana, ki akaja dujto sredba, ko akava dujto than, desinela pe ki crkva. Isaija 6-ta glava. O Isaija ine obično manuš. Megjutoa mangla o Devel. Ki crkva, ov te dikhel i slava e Devleskiri. Akava i tumenge jekh taro najvozveličena nastajna zapišime ko Stari Zavet. Zamislinen, avena sabale ko metman ki crkva, phravena udar, avena kate te dikhen i taro jekh puti akate phravgjola tumenge o nebo. I dikhena e Devle, dikhena o prestol e Devleskoro. Dikhena o sjaj, dikhena o raskoš. Šunena sar o serafimija vakerena: Svet, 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 svet e Gospod Bog. Ka ačhoven ravnodušna? Dali ka ačhoven ravnodušna? Me našti ačhova ravnodušno. Ko prvo slučaj, o Devel upotrebinela o setilo za sluh, te šaj ednostavno te progovorinel e Mojsijaske. Posle počinela lafi te keren. Počinela ednostavno o govor da te upotrebinel. Megjutoa akana, mangla o Devel preku akava dujto primer, taro Isaija te upotrebinel leskoro setilo za vid. Te dikhel. Moram akava te vakerav. Ma dozvolinen, ma te dozvolinav, nikoj amendar te na dozvolinel te ava ki crkva, a te na ovel amen sredba e Devleja. Najžalosno so šaj te desinel pe ko životo. Te ava uzako prisutnost e Devleskoro, ov ate te ovel, amen ate te ova, a te na primetina deka ov i tano ate. Samo te podsetinav tumen. Koga o Isus ine ki phuv, but džene gurisale uza leste. But džene doprinde le. But džene ine kontakt Isuseja. Ama koga jekh namboromi taro 12 berš so ine la krvotečenie, doprinda le, ov ačhilo. Ov na ačhilo koga vavera doprinde le. Ov na ačhilo koga vavera mangle sredba te ovel le. Dobro, ko nesave bukja da. Ama koga oj doprinda le, ov ačhilo, i vakerda: Koj doprinda ma? I počinda učenikija te na svatinen, abe, sar vakerea, abe, kozom džene isi tu akate, be. Na, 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 vakerela. Me osetinum sila mandar iklili. Mo phral, mi phen. Prvo te pofalinav sarinen so giladen, prekrasno, slava e Devleske, nastavinen te živinel i crkva akale. Slava nek ovel, so čitinen, so vodinen. Adava e del taro bogosluženie, adava te krasinel amen. I trebela adava te ovel, i trudinen tumen. Sa o daroja so tano o Devel te upotrebinen len. Megjutoa, prvenstveno, soske avaja akate, te sretina amen e Devle. A o gilaj tane amaro odgovor taro ljubov so pokažinaja e Devleske. O molitve so upatinaja, o darovija so daja, ili bilo koja aktivnost so keraja la akate. Samo i tano jekh odgovor zbog i ljubov e Devleskiri so kerda la amen. E, akana pazinen, panda nešto isi ko akaja sredba. Pe te dža poadari. Ne, ne, iranaja nazad, iranaja nazad, o dujto slajd. E, akal. Sledno slajd. E. Soske o Devel sretninela pe tuja, samo te promeninel amen. So vakerde e Mojsijaske? Isi ma plani tuja, isi ma služba tuke, tu trebela te irane to adari kote so sijan sine, tu trebela te ikale me narodo. A bašo Isaija so vakerda leske? Tu ka ove mange so? Proroko. Tu ka ove mange manuš preku kaste me ka vakerav mi vistina i poraka, o sovet so isi ma akale narodoske. No primetinen so interesno buti. Dali šaj te kera služba e Devleske, a bez te ova promenime? Džanen kova baro problemi ine e proroko Isaija? Hovavela sine. Nečista, vakerela, o, teško mange, vakerela, me inum manuš so isi ma nečisti usni. So značinela nečisti usni? O govor leskoro sar ine? Možda licemerinela sine, možebi ogovorinela sine. Sa akana možda šaj te spomnina len, kova nekas isi nečista usne. A so mislinen, o Devel na džanela amare slabosti, amare problemija? Nego o Devel vakerela, mo čhavo, adžiker, man isi ma nebesno jag, so jedno nebesno žaro, so ka čhivav ednostavno ate ko to problemi. Me na džanav avdive kas, kote isi amen problemija. Kote sa trebela te čhol o Devel žaro ko amaro životo avdive. I molinava tu, Devla bareja, pendžareja sarinen, o nebesno žaro taro Sveti Duh, neka doprinel sarinen amen ate, kote so isi amen dukh, kote so isi amen iskušenie, kote so isi amen borba, kote so isi amen potreba te šaj o Devel te upotrebinel amen. I koga upotrebinda le, postavinda leske prašanje. E, akana kaste bičhala? Pa eke man. Eke man, upotrebin man, man. A sar vakeraja amen? Eke inum me, ama bičhal kas? Na, mo phral, mi phen. Tu sijan dovolno, dovolno sijan tu ednostavno, ajde te vakerav akaja rečenica, pa ka irina ma adalende. Vakerela, o Devel na vikinela kvalifikuvana. Nego ov kvalifikujnela okolen so vikinela. Pa ka povtorinava ako trebela. O Devel na vikinela kvalifikovana manuša. Nego o Devel dela kvalifikacija okolenge so vikinela len. Akava i but i važno. But i važno i tano. Adaleske, koga o vodstvo tari crkva ko metman odbor, koga kerela tumenge mi phen, tu te dikhaja nekoj so šaj o detsko odelenie te vodine. Mo phral, tu te dikhaja nekoj so šaj jednostavno te vodine o mladinsko odelenie. Tu te dikhaja nekoj so šaj but šukar o muzičko delo te vodine. Ili bilo kova so. Vaker, eke sijum, upotrebin ma. Nikogaš ma phantovilo te šaj te gubina dive, sedmice, masekja, berša, a šaj ine toliko blagoslov adava vreme so ka koristina le. Slava e Devleske, o Devel mangela te sretinel pe amensar. Džaja ko trito primer, pre te kera jekh muzičko pauza, pre te dža poadri. O, tek akava. Kalestar šaj celo propoved te kera, samo kratko. Prva Mojsejeva, 32. glava. Najvozveličena sredbe, najtransformativna sredbe, promenitelna sredbe, so desime i tane ko Sveto Pismo, ko Stari Zavet, arakhlagjon zapišime ki Prva knjiga Mojsejeva, 32. glava. O Devel hulilo upral. Te sretinel pe kase? Kase te sretinel pe? E Jakovea. Manušea kova so ine le nečisto minato. Manušea kova so hine zarobeniko ko po minato. Manuš kova so ko po minato mukla nesave trage kova so nine baš šukar. Znači, sa adala bukja ko minato vreme so kerdem len, možebi ka avena amenge sar ki faktura te platina len akana. A avena, o životo asavko i tano. Kerdem greške. Kamo srekja te ola amen možnost te irana amaro životo nanazad, te la e guma i te brišina sa adava so nine šukar ko amaro životo. Nane amen asavko možnost. Ama isi amen bavro možnost. Isi amen možnost te sretina amen e Devlea. Isi amen možnost te astaraja e Devle, te vakera leske: na mukava tut, Devla, dži koga? Dži kote na te mukav tut? Dži kote na blagoslovinea ma. Me šaj te mukav tut, ali te muklu ma te vastendar, ili te muklan ma tut te vastendar, mange životo nane. Da. Fanuil, vikinela pe o than, kote so o Jakov sretinisalo e Devlea, ali ko prevod dela objasnuvanje ki Prva Mojsejeva 32. glava. Vakerela: Vidjeh Boga licem k licu i duša se moja izbavi. Dikhlum e Devle lice vo lice. I samo te podsetinav tumen. Akava iskustvo leskoro kana kala e sarine amen, pre tu Isus te avel. Da, da. Pre te aven o završna nastajna, vakerela e Devleskoro narodo kana khel okola Jakovovi maki. Kote so sar skeneri o nebo ka ispitinel amen, dali sekova grevo, seko iskušenie muklem le i na vrzela amen akale svetoja. Molinava tumen ko anav e Devleske, sarinenge obratinava ma, soske mangava tumen. Ama na vistina mangava tumen. A ka so mangea, isi tut i pravo i volja te vakere leske. Sa so džanena deka nešto nane šukar ko tumaro životo, ma keren kompromis adaleja. Jer adava sar baro računi ka avel ko amaro životo, sar faktura koga togaš. Ako džanea deka i tano sveto sabotno dive, poštujin le ko celost. Ako džanea deka jednostavno isi aver nesave bukja so treba te mine len, poštujin len ko celost. Ako džanea bilo so ko to životo, ma mislinen deka e Devle na džanela to problemi. Ma mislinen deka bisterda tut. Ako postavinen tuke asavke prašanja, o Devel isi le odgovor, samo phrav hari to srce. Ako hari phravdem amaro srce, ov dlaboko ka khuvel ko amaro životo. Soske mangela amen. Da, i džanea so interesno. Akava i tano drastično primer, so o Devel na samo so meninela amen, nego meninela amaro identiteti, meninela amaro anav. Više ov nane Jakov prevarant, ov i tano Izrael, ov i pobedniko. A sar nane tova pobednikija, soske o Isus ko Otkrivenie, 3. glava vakerela amenge, koj ќе победи, ќе седне со мене. Neli, na prestolot, како што јас победив и седнав на престолот на мојот татко. Ama adava i tano sledno stiho, prethodno stiho vakerela, еве стојам и тропам. Za te pobedine, moram te phravi udar, te khuvel o Isus, te šaj te pobedine. Nane pobeda bizo Isus ko srce amaro. Završinava pre te šuni muzičko pauza. Ko prvo slučaj, o Devel prvo upotrebinda jednostavno o setilo za sluh taro Mojsije. Pa so govor kerda leja lafi. Ko dujto slučaj ki crkva upotrebinda Isaijaske o setilo za vid. Dikhlja jekh slava o Isaija. A akana, o Devel koristinda o setilo za dopir. Doprinda. Doprinda jednostavno Jakove. Duri vakerela, muk ma, trebela te džav. Na, na mukava tut. Duri povredimo ine o Jakov. Da. Vakerela, moram te khuvav tut, te ikolav te našav. Khuv, vakerela. Ama hu vakerela. Prvo puti o Jakov ko životo počnela iskreno te razmislil pe životostar. I me pučava, phralalen, phenjalen, kote sa trebela o Del te khol ko amaro životo te osvestina amen. A leskro khujba nane za umiranje. Leskro khujba tano za popravanje. Te ova pošukar manuša. Da. O Devel mangela te sretinel pe tuja ki tri najbari muka za te pomožinel tuke. Pre te dža ko sledna trin sredbe, pokaninava prema o plani o hor, neli akal, e crkvakoro, so trebela te avel te gilel jekh muzičko gili, a posle ka nastavina poadari. Sledno štarto primer, so spomninaja le zaedno, ki akaja tema i tano zapišimo ko lil ko Sudiji, 6. glava, o primer e sudijaja o Gedeon. Taro 11. stih koga čitinaja poadrik, savi slika dobinaja akale manušeske ko život? Manuš kova so duj osobine sine le. Darala sine, hem sumninela sine. A što na siem amen akal but puti ko životo? Nane amen dar. Nane amen sumnje. Isi amen. Zamislinen, trebela te hraninel po semejstvo, narodo, te sejnel, darala o neprijateli te na mudarel le. I džala dži ki peštera, lela peske sa so trebela te sejnel, i prvi kola te dikhel dali isi nekoj avrijal. Koga nane nikoj, prastala, frdela o seme i našela. Te na astarel le. Zamislinen kova sistem na živenje ine le. Leskro srce tahikardija stalno ine le. Kozom te mangel pritisok leskro baro i tano. I pazin akana, alo ko jekh teško vreme, ko jekh teško situacija. I o Devel javinela pe leske. Ko adava than, ko pole, ki njiva. Ko adava than kote so ov i prisutno, primetinen ki sekoja situacija. O Devel javinela pe ate kote so sian. I pazin akana, so interesno buti ki akaja sredba. Prva lafi e Devleske tane: Gospod s tobom, hrabri junače. O Devel tuja, hrabri junače. A te pučav tumen, kozom ine hrabro? Kozom hrabro ine ov? Pa so kerela o Devel akana? Šalinela pe li o Devel? Leske kerela hrabro, našela, darala. Koja tani poraka kate? Akava i buti važno. I Biblija treba te čitina le dlaboko. I Biblija na dikhela o Devel te možnostija momentalno, ov dikhela to potencijali so ka pokažine le posle. Panda jekh puti ka povtorinav. O Devel na dikhela te momentalna slabostija, ov dikhela to idno potencijali. Ako ka čitina sedma, osma, deveta glava poadrik, koga ka zapoznajna amen taro potencijali Gedeoneskoro, so dikhaja le? Vojniko silno. I pazin akana, panda nešto but važno ko akava. O Gedeon postavila praktično prašanje. Abe Devla, ako tu sian amencar, soske amen isi amen problemija ko životo? Soske man isi ma problemi možda ko brako, možda isi ma problemi te vospitujnav me čhaven, možda isi ma problemi roditelencar, možda isi ma problemi ki buti, na dena ma slobodno sabota, možda bi akava, možda bi, možda bi, milion možda bi. Dali o Devel ukorinela le so ov postavila praktično prašanje? Na. Nego ov prifatinela le ki akaja sostojba kote so ov rakhaljola. Koja i tani poraka tuke mange? Aj te ova realna, kozom puti amen sar o Gedeon postavinem prašanje, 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 prašanje ko amaro životo. Kozom puti? No amaro Devel ednostavno na zamerinela amenge so postavinaja prašanja. Nego ov vakerela: dobro, ajde dža ki adaja sila so isi tut. Znači, o Devel na zanemarila to momentalno sostojba, so šaj ednostavno te upotrebinela, ov vakerela: dža, ako gelan jekh čekoro, me ka kerav 10 čekora tuke ko životo. I posle o Gedeon vakerda akava da, abe dobro, me ava, me inum najtikno, akava but interesno, akava pokažini poniznost. Me, vakerela, sium, avava taro najtikno pleme, taro 122 plemenja taro najtikno pleme, a taro najtikno pleme avava taro najčorolo semejstvo. Ako šaj te vakere ke lafeja, gubitnik megju gubitnicite. I ke lafeja, so mandar tu šaj te očekujne? So me šaj te kerav? Ali, mo čhavo, me na vakerav ke tu te kere, me ka kerav preku tute. I poraka tari akaja sredba i tani sledno. O Devel sretninela tut koga isi tut najbari dar. O Devel sretninela tut koga isi tut but realna sumnje. A soske? Te ponižinel tut, te ladžakerel tut, te vakerel tut deka na sian nisavo verniko. Na. Te del tut sila, te del tut vera, te del tut hrabrost, te šaj te dža angle. I akava primer čitinen len, ka dikhen kola bukja o Gedeon kerela len poadari. Džaja ko sledno panšto primer. Ko sledno slajdi, zapišimo ki Prva Carevite, 19. glava. Pre te čitina akava nastan, savi slika isi amen bašo Ilija? Koja slika isi amen lestar? Kova nastan perela amenge prvo ko sekjavanje koga spomnina Ilija? Samo te spomninav ko Gedeon jekh buti, izumindum la, znači. E Mojsijaske koristilo osetilo za sluh, e Isaijaske osetilo za vid, e Jakoveske osetilo za dopir. A bašo slučaj, bašo Gedeon, o Devel kerda čudija. Nekogaš o Devel ka kerel čudija ko to životo za te upotrebinel tut. A so upotrebinda ednostavno ko slučaj Ilijaski. Pazinen, koga ka sporedinen Ilija ki 18., hem o Ilija ki 19. glava, nebo i zemja razlika. Duj različna profilja, duj različna ličnostija. Ličnostija koja so našti čhivea len ko isto than. Akava Ilija tari 18. glava, ov molinela pe silno, perela jak upral. I nema prilika, dena mu o Devel prilika pre 10 berš, baš te ovav ki Gora Karmel, ko adava than. Teleder i Gora Karmel arakhlaglo jekh taro najšuže gradovija ko adava delo taro sveto. Sredozemno more tano ate isto akal, znači. I vakerela amenge o vodači, akate upre o Ilija vodinda borba ednostavno so Vaalovi sveštenici. I na vistina, baro nastan adava i tano. Spektakl, spektakl, fantazija. A ki 19. glava, šunda i Jezavelja sa adava so kerda i pišinda leske ko Instagram, ko mail, ko Messenger. Dikh so ka kerav tuke, ka avav me lično te mudarav tut. O Ilija ine hrabro te borinel pe so 450 sveštenici Vaalovi. A koga pišinda leske jekh džuvli deka ka mudarel le, so kerda? U svet našla. Gelo, gotovo. A kaj tani najopasno sarinendar, vakerela. I našela. Prvo avioni lela i našla. No ine avioni, na majke. Gelo, našla i kote gelo? Ki peštera. Daleko e sigurno than, vakerela, so ki Izavelja ka avel. I pazinen, taro sjaj, taro raskoš, tari planina, dikhen akana o pat, adava da nane slučajno pišimo ki Biblija. Ine ki planina, ki visina, taro jekh puti alo ki peštera. Dikhena li o beng posle bari iskustva, akate ohrabrinav tumen. Avdive ka ovel tumaro najbaro dive. Ma bistren deka o Isus posle krštevanje ine li pustinja. Ka avel pustinja ko amaro životo. Ka aven iskušenija ko amaro životo. Ama o Duho Sveti ka ovel amencar, ma daran. Čhida pe ati, džane so vakerela akana o Ilija? Devla, bare, na inum pošukar taro me roditelja, molinava tu, le ma i mudar ma. Mangava te merav. Manuš kova so ine spektakl. Mangela te merel. Pelo ki depresija. Najverovatno Ilija ko Sveto Pismo tano jekh taro manuša kova so ine le, o sasto, ine le najbari depresija ko životo. I akana sar te postavinel pe o Del manušencar so isi len bari iskustvija, spektaklija ko jekh momenti, ko dujto momenti jednostavno perena ki depresija. Često puti amen da akala šaj te arakha ko asavke situacije. Dali primetinen so kerela? Tifko progovorinela leske. Nakhla zemjotres, nakhla oluja, nakhla bavlal, ama o glaso e Devleskoro nine. Mangla te vakerel: Ilija, tu ine tu spektakl ki 18. glava. Ama te džane, ako mangea vistinsko sredba mancar, me kerava lafi ki tišina. Koga ka phane sa o glasove, koga ka čhave o internet, koga ka čhave televizija, koga ka čhave o radio, koga ka čhave sa avera bukja, socijalna mreže, me otogaš ka progovorinav tuke. Otogaš ka vakerav tuke soj mi volja ko tuja ko životo. I pazin so kerdo, primetinen, dali primetinen nešto? O Ilija ine but privilegirano. Alo angeli te del le maro. O angeli anda leske maro. Nebesno maro kerda leske. Denda le akana, osetilo za vkus. Upotrebinda akana. Pazin, baš ine privilegirano. Prvo, o Ilija dobina taro gavranja mas, setina tumen, sarine ine jednostavno ki suša, a o Ilija ine peske, ine le sa so trebela leske. Ine le meni, točno, sekova dive so trebela leske. A akana dela le maro. Dikhen, ov vakerela mangava te merav, na inum dostojno, vakerela, be, tu treba te ha maro, vakerela. Tu bokhalo si, kova posledno puti hala maro, vakerela. Ari tebe upra tute, vakerela, verovatno, vakerela, ti krvna slika peli tele, vakerela. E Devleskoro način razmisluvanje sosema drugačije nego amaro i tano. I počinela o Devel pohari. Dali primetina sar o Devel isi trpenie? Počinela trpenie. Pohari. O Devel mangela te sretnel tut ki ti depresija, ko to očaj, ko to razočaruvanje. Soske te pomožinel tut. I ma bistren, akate ine kraj. Posle adava gelo Ilija, vakerela: Ej, isi ma buti tuke, dža pomazin e caro, dža akava ker, dža akava ker. Ehe, ačha, adava da nane sa. Me planinava kočija te bišlav tuke upral taro nebo. Te lav tuke kočija, te ingelav tu upre. Kaj tano Ilija akana? Upre, ov šunela amen sar o Mojsije, na nekoj način. Ov ko nebo i tano. Ali pobedinda, ine le sredba e Devlea, slava e Devleske. Džaja ko sledno, šovto, pre te kera panda jekh muzičko pauza, te šuna panda jekh iskustvo, ednostavno, kate soj tano pišimo. Šovto primer, desinela pe ki gora Tavor. Ine ma prilika te nakhav tari adaja gora. Isto akal, kote so učenikoja, učenikija trin, o Petar, o Jovan em o Jakov. O Isus posebno vikinda len te sretnel pe lea ki gora na preobrazuvanje. So mislinena soske? Dži otogaš, len na sine len najčisto predstava bašo Isus. O identiteti Isuseskoro na ine lenge baš kristalno jasno. O izveštaj vakerena, tari gora na preobrazuvanje počinda o proces na preobrazuvanje ko akala trin učenikija. O Isus svatinda deka akala trin učenikija, soske la trin? Soske o Jakov, o prvo taro la trin, ka merel prvo. Ale ka mudaren le, ka čhinen men leskiri. O Jovan posledno ka merel. Akava prvo, akava posledno ka merel. A o Petar ka trebel te ovel jekh silno govorniko. I ola trin džene ka oven stubija, odbor e crkvakere. I ola trebena te oven posebno na nekoj način sredba. Da, pokaninava e odbore često pati, te ovel len molitven čas, samo odbornikija. Kote so ka molinen pe, ka ovel len sredbe e Devlea, to jest ako amen asavki sredba, isto akal, te molina amen e Devlea zaedno, potrebno i. Za te šaj o delo e Devleskoro te barol. I počine ola ednostavno te promeninen pe. Ola počine te dikhen Isuse ki vistinsko sostojba. Do prethodno dikhle le sar jekh rabini ko Izrael so alo te propovedinel, te lekuinel. No akana koga ki gora preobrazuvanje, koga celosno promenisalilo, koga dikhle le ki vistinska sostojba, koga dikhle Mojsija, koga dikhle Ilija, koga šunde glaso taro Devel, eke akava i tano mo čhavo, soj tano prema mi volja. Ola svatinde deka o Isus tano Stvoriteli, Spasiteli, Devel, nebesko suštestvo. I ola počine ednostavno pošukar te svatinen le. Soske akava vakerava i koja poraka tuke mange tari akaja sredba. O Devel mangela te sretinel tut, za te pomožinel tut, te svatine Isuse pošukar. Sekoj amendar avaja taro različna okolnostija. Nekoj avaja taro ateističko okruženie, nekoj možebi nem i nevernikija, ko Jehovina svedokija, nekoj ko evangelistija, možebi nekoj katar, nekoj kotar. Sa amen isi amen odredeno poznavanje. I o Devel poučini amen dži ate. Ali ov vakerela: Mo čhavo, tu alan dži ko akava stepen. Ajde te pomožinav tut akana te kere jekh čekoro poviše. Pa ajde akana duj čekora te kere poviše. Pa ajde trin. Me mangava kompletno te dav tut ednostavno. I vistina, adaleske mangava te sretnine tut mancar. E adava i zapišimo ko Matej 17. glava. Pre te šuna o sledna, posledna duj sredbe, te šuna, znači, jekh gili, so trebela te gilavel, mislinava deka paše mi Adelina, ili? E, po prvo kal, da. Ajde. Čakame te ti da dojdeš, vav srca tani. Tvoja ta nevjasta čaka i se moli za tozi den. Čakame te ti da dojdeš, vav srca tani. Tvoja ta nevjasta čaka i se moli za tozi den. Ješua, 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 Udžaraja tute ave, ko vile amenge. Ti khangeri udžarela, tute ave amen tele. Udžaraja tute ave, ko vile amenge. Ti khangeri udžarela, tute ave amen tele. Ješua, Ješua, Džaja ko završno delo tari akaja tema, zapoznajna amen so pretposledno iskustvo, sredba, zapišimi ko Sveto Pismo, a akaja sredba desinela pe ko drumo, ko verovatno prema analize o najpurano gradi so postojnela ki planeta Zemja so tano naselimo, adava tano o gradi Damask. Kava tano jekh obid za džihad, sveta vojna. O Pavle isi le cel, dikh, isi jeretikija so mangena jednostavno te naškodinen i pravoslavno vera, i tradicionalno vera, i vera taro amare roditelja. I asavke manuša tane sektašija, len trebela jednostavno te eliminirina len. Te na postojnen, te na živinen. I ov jednostavno džala, hem adava gordo tano, i hrabro. Ov mangela sarinen te anel len ko redo, disciplina te del len. Lela o gras, lela dozvole, lela pratnja, i jednostavno sigjarela te džala dari. O bisterda kas isi le buti. Na sretnisalo e Devlea ko po rabot, ajde te vakera rabotno mesto, ni leske rabotno mesto adava, sar o Mojsije. Ni ki crkva na sretnisalo e Devlea sar o Isaija. Ni pak ki borba te borinel pe nesave grevoja sar o Jakov. Ni neli ni sumnje te vakerava asavke sar o Gedeon, ni o Ilija, da, ni učenikija. I akana buti važno kava. O Pavle gelo te kerel buti protiv o Devel. Ko sprotivno pravco e Devlea. I adava so tano ohrabritelno ko sa akala ofto primerija. Akava tano jedino primer kote so o Devel vakerela deka šaj sredba te desinel pe manušea kova so kerela protiv e Devleskiri volja. So džala ko sprotivno pravco e Devlea. O Devel šaj asavke da manušenge te otkrinel pe. Šaj lencar te dikhel pe. Hem ko akava slučaj but interesno. O Devel upotrebinda nadprirodno sila. Nadprirodno sila. So dobinda o Pavle? Udar. So vakerela propovedniko, dobinda jekh crkven udar. Udar dobinda. Udar, hem adava šužo udar. Adava udar, na samo so peljarda le taro gras, peli leskiri gordost. Odola da udar, hem anglal leske: šun, tu bisterdan deka sian prašina. Tu bisterdan deka me tari prašina stvorindum tut. Tu bisterdan deka me seko dive dava tut životo sine. Tu akana alan ki asavki sostojba so tu lela o bukja te vastende, mangea tu te ove generali. Tu bistrea deka koj len doprinela, me čhaven doprinela jednostavno ki zaednica ki mi jak. Trin dive o Pavle so? Erati spomninem, pak ka spomninav. Ko životo verovatno najšukar dikhaja koga ka izgubina o setilo za vid. O Pavle počina najšukar te dikhel koga izgubinda o vid. Isi amen biblijsko poraka da, ko Jovan 9-ta glava, koga Isus icelinda okole taro bijaniba so ine nasvalo, na dikhela sine, i koga počina te dikhel, i koga počina te del ki konverzacija, ki raspravija e književnikoncar, i vakerda lenge: Tumare grevija pobare, soske tumen dikhena, ama na dikhena. A ov vakerela na dikhela sine, ama počina te dikhel. Ponekogaš o fizički vid šaj te kerel amen prečka ko amaro životo. Moram te nakha tari nesavi možebi temnina, tari neso, tari jekh teško rat, teška dive ko životo, te šaj te svetina amen e Devlea. Leski poraka. I poraka kalestar tani taro akava, tari akaja sredba, pre te dža ki krajka. O Devel mangela te sretinel pe tuja i togaš koga tu leske sprotistavinea tut. I akana kate otvoreno ka kerav lafi pre te džav ko posledno iskustvo. Ko kola bukja, mo phral, mi phen, tu avdive Devleske sprotistavinea tut? Ko kola bukja? Možebi beršencar falino tuke samo jekh čekoro. Te muke jednostavno, možebi te dobine slobodno sabota za te kere i volja Devleskiri. Možebi poroko isi tut. Možebi sprotistavinea tut nesave stavea. Možebi nešto vaver, tu najbolje džanea tuke ko životo so. No ako isi nešto so sprotistavinela tut e Devlea, adava i znako tu inan neprijatelj e Devleske. Ki jekh potikni smisla. Tu buntuinea tu e Devleske. Tu džaja prema tro sopstveno Damask. A o Devel mangela te osvestinel amen, te vakerel: Na, mo čhavo, akaja mana, moram te muke la. Akava drumo na. Adava drumo ka cidel tut i mandar i tro životo večno. O Devel spremno i okolenge so džana ko sprotivno pravco. Ednostavno te doprinel len i te svetinel pe lencar. Džaja ko posledno slajdi, posledno iskustvo, posledno biblijsko lil ko Sveto Pismo, o lil kova i tano? Otkrovenie. O Jovan. Manuš kova so jedino taro sa učenikija mulo na priroden način. Mangle te čhiven le, te mudaren le, čhivde le ko tato zektini, te tharen le, te pržinen le. Ednostavno, koga dikhle, čudisave, akava dživdoj, oja, oja, dživdoj, soske? Jer i temperatura ko životo upravinela o Devel. Na o prirodna zakonja. Jer vakerda, ako nakhea tari jag, me ka ovav tuja. Ako nakhea taro pani, me ka ovav tuja. I vakerela, ba kaleske nane rešenie. Čhiven le ko brodo, ko pusto ostrovo, ki izolacija, ko karantin. Te merel. I o Ben kerda sa o bukja pe stranatar. Te čhivel e Jovane ki izolacija, ko karantin. Te čhivel le athe kote so ov ka ovel, izgubinel kontakt tari okolina. Kote so ka ovel korkori i kote so ka merel. I bizo hrana, i bizo okola osnovna životna potrebe. O Ben kasavko plani sarinenge amenge isi le ko životo. Te ikalel amen dur, te na ova ki zaednica, te na ova e Devleskere narodoja. I akana so interes, i akava tano fantazija. Iravena mi asavke misle. Koga posledno puti, mo phral, mi phen, osetisala napuštimo? Ama vistinski napuštimo. Možda isi tu semejstvo, ama na grižina pe baš tuke šukar. Možda na javinela pe tuke ni propovedniko, ni starešina, ni odborniko, ni vernik, nikoj, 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 nikoj. Napuštimo sian. Smatrinea deka injan ko karantin. Sar ki korona pandemija. Ki izolacija, negde ki strana i gotovo, mislinea deka alo krajo. Ale kaj tano bari poraka ki krajka? Koga osetinea tu deka sian napuštimo, sar o Jovan ko Patmos, ili možebi ki nisi situacija, adava i prilika o Devel te del tu nešto najvredno. Amen nikogaš ne bi ovela amen o lil otkrivenie. Bizo možnost o Jovan te džal ki izolacija. Bizo možnost o Jovan te ovel korkori. Athe, ko Patmos, o Jovan dobina štar vizije. Celo Otkrivenie bazirimo i ko štar bare vizije. I ola štar bare vizije potpuno osvežine o duhovno životo e Jovaneskoro, ama na samo leskoro. Potpuno osvežine o duhovno životo e prvo crkvakoro. Jer dikhen so desila pe, fantazija panda kao. Koga završinela i posledno vizija, meninela pe o cari ko Rim. I o nevo caro anela odluka sa o progonime te dobinen amnestija, te šaj te irinen pe nazad. I o Jovan avela leske specijalno brodi taro Rim. Lena le, vakerela, dosta kate više, te irane tu napalal. Iranela le napalal i ov ovela, od togaš, koga iranela pe ko Efes živinela. I ovela starešina ki crkva ko Efes. Doživinela dlaboka starost, nad 90 godini živinela jednostavno Jovan adarik. Ovela starešina ki crkva, od togaš koga avela taro Efes, pišinela sa adala vizije ko lil Otkrivenie, pa pišinela prva Jovanova, vtora Jovanova, treta Jovanova, i posledno lil so pišinela, interesno i tano o Evangelie spored Jovan. I adava meninda le sar, jer o Isus leske, leskere phraleske vakerela: Tumen sinovi na gromot. Ki Samarija vakerdo Isus: Ako na primine tut, molinava tut te muka jag sar o Ilija te mudara len. Adava ki početka. Ama koga vistinski sretnisalo Isusea, ov i promenimo. I primetinen ko Jovanova poslanice, ko Jovan Evangelie, najpoznato lafi so upotrebinela pe tano ljubov, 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 ljubov. I sredba Isusea ko Patmos promeninda le, transformirinda le, a isto akali sredba jednostavno, adaja leskiri transformirinda i crkva. I zaokružinava akana sa. Ponekogaš, mo phral, mi phen, o Devel ka upotrebinel tut ko to rabotno mesto sar o Mojsije. Džaja ki buti, sekojdnevno, no jekh nastan, jekh sredba lea, ka menel to pravco. Nekogaš ki crkva ka doživine jekh teofanija, e Devleskoro prisutnost, akate posebno vizija, posebno nešto to srce ka doprinel i ka uključine tu ki služba e Devleske. A nekogaš ka moram, poradi o problemija ko minato vreme, te muke sarinen ki strana, sar o Jakov te borine tut jednostavno, te zagrline e Devle i te vakere: Devla, me više na mangava te ovav Jakov prevaranti, me mangava te ovav Izrael. Ama nekogaš ko životo ka aven tuke sumnje, ka aven tuke dar, sar o Gedeon. Ka postavine prašanja praktična: Devla, tu na muklan amen, na sian amencar. Odloga ka kerel tuke o Devel: Tuja hrabri junače, dža angle. Ka del tut čudija, znakija ka del tut, za te šaj te ostvarine leskoro plani. Ama nekogaš sar ko Ilija ka ave ki depresija da. Ka ave ko momentija koga ka ove razočarimo, ka ovel tut prethodno spektakl ki gora Karmil. Baro iskustvo, sobor ka ovel tut. A možda te sa šaj te pere ki depresija. Ale te tano Devel so ka kerel tuke posebno nebesno hrana te del tut. I pohari, pohari ka progovorel tuke te anel tut ko redo. A možebi jednostavno Devel ka otkrinel pe tuke, sar i učenikonge ki gora na preobrazuvanje, ki vistinsko smisla. Možda ka dikhe Isuse ko suno, ka ovel tuke, ka preobrazinel pe, ka kerel tuke: Mo čhavo, me lum taro nebo te otkrinav ma tuke akate. Te preobrazinav ma, te dikhe ma ki vistinska smisla, i ka ava me skoro. Ka počinel možebi to momenti koga ka počine jednostavno te preobrazine tut. A nekogaš možebi maškar amende isi manuša ko so stalno odbinena o glaso e Devleskoro. Stalno, ili možebi borinena pe. Borinena pe protiv e Devleskere čhave. Džanav jekh slučaj, ko Skopje adari, koga jekh phen amari avela peske ki crkva redovno, non stop. Ama koga avela peske khere, o rom non stop marela la sine. Non stop marela la sine. O drumo lakoro tari crkva dži khere, pučela pe: Kozom maribe ka hava avdive samo? Maribe, maribe, maribe. I molela pe Devleske. Adala ko krsto ine. dži ko tek sabale, rano sabale odol ko suno javinda pe leske. Tu džane li kaskiri čhaj tane de? Tu džane li kase tu buti si tut? Mislinena posle doprindala. O Devel džanela na razna načina te javinel pe amenge. I ki krajka, možebi inem napuštime, ki izolacija, o Beng dikhela amaro krajo, i mislinaja gotovo više ka parunena amen, nane efekti više amendar, istrošisalem sa. Adala momentija možebi kote so o Devel ka del tut najbare otkrivenija sar e Jovane, osvežinel to duhovno životo, a adaleja tu ka ove ko blagoslov ednostavno i averenge. Phralalen, phenjalen, neka akala ofto sredbe, isi but sredbe ko Sveto Pismo, neka ohrabrinen amen, neka del amen sila em snaga, te arakha amaro drumo, te arakha amare Devle, te kera amari sredbe e Devleja, kova so kameninel amen. Slava neka ovel amare Devleske. Amin. Amin. O Devel neka blagoslovinel amare phrale, baši lesro trud. Neka del le sastipe pe familijaja. Pre te dža dalje, me ka zamolinav i tehnika te mukel amen jekh stiho, stih Zadarka, čitina le. Vakerela sledno: Донесите читаве десетине приноса у ризницу, да буде хране у мом храму. Искушајте ме на тај начин. Me ka zamolinav e čhaven te keren o daro baši amari khangeri. A ujedno ka zamolinav o čhave te aven anglal, sose ola ka trebela te giljaven. Kazdinela i crkva te uštel, me ka povikinav e phrale dehane, te avel anglal te molinel pe. Blagoslovimo neka ovel to anav, barea Devla, bašo akava baro sobor, so avdive ko sveto sabotno dive, ki crkva ko Metman, dendan amen. Blagodarinaja tuke baš sekoja točka so ine ispolnimi akale thanestar. Blagodarinaja tuke zbog tro prisutnost. Blagodarinaja tuke bašo porake, bašo sovetija, bašo hrabruvanje. Blagodarinaja tuke bašo druženje. Blagodarinaja tuke baši nadež ko večno životo so dea amen. Blagodarinaja tuke so povikujne amen, amen da te ol amen sredba tuja. Sredba so ka promeninel amen, sar so promeninda sa akale manušen so spomnindem len ki tema. Devla barea, molinava tut taro najtikno, dži ko najbaro členi akate, Devla barea, čhavo, roditeli, te blagoslovine len. Te šaj, Devla barea, tu te ove vodiči, zaštitniko, hem adava kova so ka ispolnine to plani sarinencar. Neka ti crkva ko Metmen razvinela pe, sozrejnela, hem neka ol ko blagoslov, neka ovel magneti bute manušenge te aven, te sretninen pe tuja, te phraven po vilo i te keren ti volja. Devla barea, to Sveti Duh neka izlinel pe ko životo sarinenge, posebno kolenge so avdive ka keren zavet tuja, i molinava tu zaštitin. Te čhaven sarinen taro neprijatelj, taro leskere lukava planovija. Te šaj, Devla barea, sarine avdive te doživina bari radost. Blagodarinaja tuke so osven akaja duhovna hrana, ka blagoslovine i telesno da hrana. Neka služinel amare sastipaske. Tuke slava, čest i blagodarnost ko anav Isuseske. Amin.